Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua u iyol man awambe a Tor wase Yesu Kristu ken inyom i B. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Tagesa Akpai. M sugh anmgbianev av ma Tiv cii, kua ityô mba Kristu cii, mba u lu ungwan a mo sha ityô ki radio kin ne cii hegen pepe ne. Ne ior nyian ne kpa se wuese Aôndo se sugh Un kpishi sha u iwua Na man erdoo Na hen a vese, sha ikuran Na man ikyuson Na hen a vese. Aôndo nengen sha a vese gbem, se wuese Un man se sugh Un. Aôndo kuma iwuese ken uma asev. Iyange i nyian ne, mem ior nyian ne, Eklesia u Katoliko ne sha tar u sha won cii, ngu ember iniongo i ilim, i vesen i vesen, i yer ka iyol man awambe a Tor wase Yesu Kristu la. Iniongo ne, sha iyange i nyian ne, akaaôron a ken Bibilo a se ongo ne, a wase se kpishi je, er kwaghôron u hiihii la se ungwa ken Romaberem dugh ityough 24. Romaberem dugh ityough 24 la cii ka kwagh u ikuryan i Aôndo ya, vea nongo ior Nav Mbaiserael, na ve atindi, man kaa a ve er Una lu Aôndo ve sha u kuran ve. Sha uwo u Sinai la, Mose iyol na yila mbatamen mba Mbaiserael 70, kpe lumun ve ikyua ikyua kua Aron, i kpe vough, iyange ve tar tse, ve nungwa sha mtwen ma ne ve mishi iyol, sha u ôôn ve ishô, ibo iyol kera cica cii cii man nan ve ishô sha ishigh ki Kristu. Ken kwaghôron wase u sha uhar la, kwaghôron u sha uhar ken Romabera u ken waseka u Mbaheberu la, kpa i pase se gbar gbar je. Awambe a iyange Mbaiserael ve tôô awambe a bua shin ivov shin mtwen man tule bua u ve nande nan a mi, i mishi iyol ve, i wanger ve la, sha asorabo va ve hingir wang, mba ve lu wang ga la ve hingir wang la, hegen ne Yesu na, er ken ikuryan i he, Yesu nyôr ken icighan tempel a awambe, kpa kera ka awambe a bua shin awambe a ivo ga. A nyôr ka awambe a na kpôô kpôô, wen shon u lu Wan u Aôndo, Icighan Wan u Aôndo la. A awambe ne hee sha ci wase, awambe a Yesu ôr se iyol kera cii. Nahan ken ikuryan i he ne, er awambe a Yesu er se iyol kera cii a doo ga keng, se lu ember man se lu wuese, sha er a er se ibo iyol kera cii yô, se hingir mbashôô ashigh na yô. Mem mer kwagh ne ka kwagh u heen a vese ga, se Tiv ka kape ngise i eren je la. Akuraior kpishi yan ve nanden nagh ve sôron kwagh. Se Tiv je yan se sôr kwagh yô, se wua ilegh, ka awambe a ilegh kira ya i tôô a ôr se ibo iyol kera cica cii cii na se sha ye. Iyange yan a sôr gbe yô, i wua iker nahan, i ker awambe na la, i fer i we ken iwundo shi i kar i fer i we sha gbor. I mase ma ôron ibo i sen sha ikôndo, ibo i sen sha ikôndo, ibo i sen sha ikôndo. I ôr gbe kera cica cii cii sha hembeto you u da bende gbe la, shin sha tambor u nan va tambor la. A ôôn we ibo ne haan inya cii yô, i da wa u icigh ki gber nahan we maa yô, i kundu u iyol, i de i zungul we iyol tsembelee. Nahan awambe a wanyamen mba ya i sôr kwagh mi ne. Awambe la yan aluer tahav mbu ôôn we ibo iyol kera, mbu ôôn we hembeto you la kera. Awambe a Yesu hemba awambe a wanyamen yô. Ka kwagh la i doo Orkristu môm nana kera sôr kwagh a awambe a nyam inya ga, de kera cian iker ga, sha ci u Yesu iyol na haa awambe inya. Awambe a Yesu hemba hanma awambe a lu shin tar ne cii. Ka kwagh la Mbakristu ka ve lu msen mbagenev ve kumbur yilan awambe a Yesu, awambe a Yesu, blood of Jesus, blood of Jesus. A ci u ve fa doo doo je, awambe a Yesu nga a tahav, mbu tôôn hanma isholibo shin tar ne man nan se ishô sha ishigh ki Aôndo eren. U zough ishô sha ishigh ki Aôndo yô, kwagh hemban u kera ngu ga. Se wuese Yesu sha zege iwua i er se ne. Kpa aluer Yesu ôr se sha awambe a na tsembelee, se hingir mbalun a ishô sha ishigh ki Aôndo yô, ieren yase ma i lu kposo. Tar wase ngu kper se hegen sha ci u se lumun er ieren yase i lu kposo ga. Ka se yila awambe a Yesu, awambe a Yesu, se hen se i ôr se sha awambe ne, kpa ieren yase i kahan ga. Ngise er Ortiv a lu yô, anmgbian a lu heregh ga, una lu ken cii, una da cinde hide yô, nema hen tsa wam her a kaha, nan tema nan kahan, we de u kahan ve i lu gen ijo, za iyol u tsa a lu ga. Ayange ne ka i lu kwagh u tsaar, anjiir kpuaa u lu kahan wan a bum, kpa i da hingir u nôngon num, mbayev ve da hingir u nôngon num ker i nan mbaganden, i ga tôôn asôn gberen ior, mbayev mba nge doo kwagh ga, Ve yem man ka uzegembayav mba i maa shin la ta usu ve nande, ve wua ior. Ngula nahan kera tese ieren i mimi ga, man ka ior igen ka i lu ior mba ve lu zan adua, ior mbagenev ka mba ve lu a ityom ken ajiir a ve hemen Mbakristu. Kpa ka ve hide ve da tugh ior ken ityô u eren akaa ne a dang angan ne. Nahan lu se mba eren nahan yô, uma a Yesu a er se ishô iyol la, kera ka inja er a er se ibo iyol la, kera ka inja er se ôr se ibo iyol ga, ka kwagh a tar wase u lu doon ga ye. Dan dan, ve hingir u vihin kwagh i tar ve, akur agen se fa i tar wase u Tiv ne je yô, ve lu ve nôngon num ga, kpa hegen yô, num hanma ijiir cii se mba nôngon, ka lu anmgbianev anmgbianev je se mba nôngon, sha ci u nyi? Sha ci u inyar. U kpe, a tôô we ii, ka an a nan ya inya la. Or môm nan we kpe yem a inya ga. Se de kperan nen, se de nanden nen ayol ase, se de vihin nen tom ayol ase. Se er se zough se, se lu kwagh môm ken Kristu yô, Yesu va zua se hegen, wa se ya imôôn, se mba mbayev ma Aôndo cii. Kwaghbo u yan lu her atô pav se ve Aôndo la, Yesu va haa awambe a na a war se. Yina, ya yina se iyol la, Yesu na se kwaghyan u ken jijingi, iyol na man awambe a na se, se yaan, se taver. Aluer se umbur yô, Mbaiserael Aôndo yan ya ikuriyan ve, ve yan ve lu ken ican ken Igipiti, Aôndo yan da due ve sha tahav mbu yan na Mose mbala. Yange mase ityô i ya mase duen a ve ken tar u Mbaigipiti. I lu ivande kpishi kpa Mbaiserael, Mbaigipiti lumun u den ve, ve yem ga. Aôndo va er ivande u wuan mbayev mba Yuda ne, Mbaigipiti. Ka awambe, hanma tsombor er ya ka er wua iyôngo, i haa awambe sha hunda. Hanma or Iserael haa awambe sha hunda. Ve gema inyam la ve mgbagh, ve ya. Nahan ve yaan yô, ortyom u yan da va la, una va nengen awambe yô, maa gema a ave i di uya ve, mbala a yem a da wua sha uya Mbaigipiti la. Yange ior mban zua ian ya gande Farao na ve ian ve due ve yem. Ka awambe la yan yima ve. Ka kwagh la se mba yilan Yesu ser ka wanyôngo u Aôndo u a tee asorabo a taregh kera ne, a haa awambe na, a tôô asorabo ase a taregh, ka una ne se myom ye. Er yem se nahan, shi a gema di a na se kwaghyan. Er iyôngo la kpa yange awambe na yima Mbaiserael nahan ve, er a ve ve kaa nahan. Iyôngo, inyam iyôngo la lu kwaghyan ve. Yesu haa awambe na sha u paan se sha asorabo. A gema na se iyol na sha kwaghyan. Ken Loho u Dedoo se ongo nyian Marku, u pase se gbar gbar je, Yesu tema kwaghyan a mbahenen nav, kaa a ve er, tôô bredi, kaa a ve er, ka iyol na je ne. Yange ker ngun ne lu ikyav iyol na ga, yange ker ka iyol na je ne. Shi ka er ve eren kwagh la gbem sha u umbur wen. Eklesia u Katoliko ne ka kwagh u ka se er je la. Hanma iyange i se er Icighan Misa yô, Icighan Misa ka di msen tsô u Mbakristu ve eren ga. Icighan Misa ka nan ku Yesu iyol na yan na terankon haa awambe na la. Shi fada a lu a tahav mkônom u ôron mkaanem ma Yesu la yô, a nande nan ku la, nahan iyol i Yesu, bredi man wain u i tee la hingir iyol i Yesu, iyol man awambe a Yesu jim jim je. Ka ityendezwa yan Yesu na se, ka tahav mbu yan na se shi tile sha angahar la vough. Kpa tamen kwagh yô, mayange je se de aeren a dang mbayev asev ve ver ishima ve er kwagh sha u Tiv kar ker sha gba dugh ka shin inya. Aôndo na se uyom a dedoo se kwagh u sule ngu doon hen tar wase, aluer se kaha ga yô, mbayev asev ve zer teman sha akômagbenda, kenden agbur sha u kôron umato, zuan a sanga kobo yô, se va zua kwaghyan hana se ya sha wono. Mbaganden mba ka ganden ve iyol u kahan sule, mbayev asev se de teman nen sha akômagbenda, kenden agbur, kôron umato ngohol fiti fiti nahan la. Mbala ve wase se u eren kwagh u ken uma u wasen uma wase ga. Ka mbayev mban ne zayol ka una da va ve, i taver ve u tan usu nanden or ya ga ye. Kpa aluer we kpaa u ngu eren kwagh wou, we kpaa u maa un ya wou yô, u hen we u vihi orgen ya, we kpaa vihi or we doo ga. Anmgbianev av, se mba lu sha uzegeya, se lu mbayev kpa se lam nen a ve. Se Mbakristu mba dedoo, se eren iniongo ne yô, ka iniongo i kohol ior cii lun ngongo môm. Se mba iyol i Kristu cii. U hanma or u Kristu er nan batisema, nan hingir ileegh ki Yesu. Nahan se lu iyol môm, man ileegh kigen ki a tôô ki a gber kigen ga. Hanma ileegh cii ka i nôngon sha mkpeyol u iyol cii. Nahan iyange i nyian ne ka zegeloho u Aôndo a lu a mi ne vese je ne. Aôndo ka Aôndo mhôôn, ka Aôndo u dooshima, ka Aôndo u bem. Aluer i bam se nan nan, nenge tar wase kper se je, ior bam se joo. Aluer se zua ga yô, a va ngohol se inya ne. Inya i se lu nôngon sha mi ne, a va ngohol kera. Tar wase u doo se ishima, u we yia yum ne, a va ngohol kera. Kpa ve se zua se lu gongo môm, se nenge kwagh u a lu van se ken hemen la ve, se hemba un ye. Aôndo Ter a de kenden se ga, a lu a vese, a taver se ishima, shi a na se agee a iyolough man a Jijingi u lu gongo môm, man lu a zuan a mzehemen ken iti i Kristu Tor wase. Fada Tagisa yô, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo ne se hide se mbu nyian mbun ne. Anmgbianev av, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.